¿Cómo hace caballito? Este, este, ¿Y cómo es el perro? El perro. este, ¿Cómo es el perro, amor? Ay, pero ¿cómo es el gato? El gato. Esa es la vaca, no es el gato. ¿Y cómo hace el caballo? El caballo. Muy bien, muy bien. ¿Y cómo hace el corderito? El corderito, ¿cómo hace el corderito? No, pues, ese es el caballo. ¿Cómo hace el corderito? El corderito. Ese es el caballo. ¿Cómo hace el corderito? Me. Ese es el chancho. Ese es el chancho. Ya, ese es el chancho. ¿Y cómo es el elefante? El elefante, ¿cómo es el elefante? Ese es el chancho. ¿Y el elefante cómo hace?